Clerk wa mbunge ya Makueni, Kelvin Mutuku, nĩwenda mbaĩ ya Mũkamba kũũngama ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nzikayonĩ sya kwongela ũatĩĩi wa ngalĩko ya ũlei kwosa ũteleva wa nthĩ ya Kenya mwaka twathi. Kevin aineenea kĩkalonĩ kĩmwe kya Wanda nĩwaweta malembeta aa angĩ ma ngalĩko ya ũlei nĩmaminĩte ũkwatana kũvĩndũa ũteleva wa Kenya, aiweta kana we nũkwĩthĩwa aikwatany'a amũika kũĩkĩĩthya ndoto ĩsu nĩyaaĩla. Mũlei Mũlingi na maũvoo. Clerk wa mbunge ya Makueni Kelvin Mutuku aineena nĩwaweta kana ndena ndĩi kũkwatany'a amũika ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ kũendeea kwongela ũatĩĩi wa Kalonzo Musyoka ĩlembetanĩ yĩĩ. The only way, Governor, ya kũsinda mũndũ wĩtawa Ruto kula nĩ Ekũyũ onthe mombane ungu wa mũndũ wĩtawa Rigathi Gachagua. Na Maluya syonthe iũngana ungu wa mũndũ wĩtawa Edwin Sifuna. Ĩndĩ kana tow'o? Na Akisii onthe mayũngama ungu wa mũndũ wĩtawa Matiang'i. Namo Akamba onthe tĩyũngama ĩtina wa mũndũ wĩtawa Kalonzo wa Musyoka. Yu nĩnaandĩkĩa Sifuna message, namwĩa atĩ ndũũ, lakini amba ũmbumya vu kwa Linda Mwananchi. Namba ũsyoka paa mũsyĩ, tambe ũkatũmbanie syana syonthe sya mũika ũla wĩ kũũ Ũkamba, Makueni, Kitui na Masakũ. Ithyonthe tambe kwĩtha tĩ serious kũũngama ĩtina wa mũndũ wĩtawa Kalonzo wa Musyoka. Mutuku aiweta kana malembeta ala angĩ nĩmaminĩte kũkwatana ĩtina wa atongoi moo, kĩndũ kĩla mbaĩ ya Mũkamba yaĩle kwĩka. Tuheshimu Gavana Mutula Kilonzo kwa sababu ametufanyia kazi na atazidi kutufanyia kazi. Vau to sawa? Na tũimũtw'ĩĩka kwa ũw'o w'onthe na kwa kũthi nesa, na tũyeka ũvĩngĩĩsa andũ ala maũngamĩte na Kalonzo wa Musyoka. Nũndũ aki tavũa ngũĩ, paaya mbaĩ itiũngama, Sifuna na Gachagua na andũ ala angĩ mayĩkala mesanĩ. Tavũa ngũĩ na katunĩ kaa kekwetwa na Amwengi na andũ ala angĩ, tũkaĩĩa John. Na ũyĩthĩa mesanĩ, aũme mayĩaana syĩndũ, Kalonzo ailye kamũthyanĩ ka kyaũ? Ka mesa. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ MCA wa Ndalani kaũntĩnĩ ya Machakos, Francis Kitaka. Mũkenya w'onthe, mũndũ ũla wĩsĩ na wĩw'ĩte ũndũ tũvinyĩĩwe nĩ maisha ala me vaa nĩ silikalĩ ĩla yĩvo, nĩ ũmwe katĩ wa andũ ala matilawa mbesa sya koti, lakini tũyonaa ũthũkũmi ũsu ivika share ya national government ivikaa vaa kwitũ. Ũkamba witũ ũi nthĩnĩ wa auction. Andũ maitũ mekale mesĩ kana nĩtwĩtoetye, nĩtaĩle kwĩtongoesya, na tũikwenda andũ angĩ maũtwatha ũndũ twaĩle nĩ kwĩka. Ndikwona ũndũ tũtonya ũngama twĩ na mũtongoi witũ Kalonzo wa Musyoka, Ndakĩtalĩ, His Excellency, tĩkamũambandoni. Mũtongoi TV kuma kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.